Me kite ahau I tō takitahitanga I roto I te takitinitanga. I a koe haere ana ki roto I te tai ao, bro. Hea ngā momo kupu me mohi o mātou. I tēnei wahanga o te tau, ka kite koe I ngā hua o te rātā. Kia ora. E whero haere ana, e kura haere ana. Ka tīmata pia ki ētahi kiwaha, ne? Ai. Kia ora. Kiwaha. Me rātā tō tipu kia rātā tō tū. Ki te kite koe I te rātā, ka tū ia ki runga I te puhi kaiorere o te ngahere. Kei runga ake ia, ka kite koe I te whero. Ai. Kei te tū takitahi ia ki runga ake I te ngahere. Kia ora. Nō reira iau ki ana, me rātā tō tipu kia rātā tō tū, kei te kōrau mo te resilient. Ki te pirangi koe ki te tū pērā. Kei runga ake I ngā, kei runga ake I te aha atu, Ai. te tangata rānei. Me kite ahau I tō takitahitanga I roto I te takitinitanga. What a great kōrero this has been. For more, go to Arataua YouTube podcast. It's all there. Doits!